Vajtswv kuj ib yam nkaus, Vajtswv xaiv tej lus uas peb mus xaiv peb tej ris tej tsho na. Vajtswv xaiv peb, xaiv tau peb lawm, mas Vajtswv thiaj li hu peb los mus. Mas Vajtswv yuav peb hov ntawm Vajtswv cov ntshav lawm. Vajtswv cov ntshav yog ib co nqe uas nws muab coj los mus them peb sawv daws lawm. Mas hnub no mas peb nyob ntiaj teb no peb tsis tau nyob ceeb tsheej ntuj, tiam sis peb tsis yog Vajtswv, peb tsis yog nrab ntxwg nyoog li pej xeem na, peb yog Vajtswv ntuj li pej xeem lawm. Peb yuav npaj peb lub siab lub cev rau kom txhij txhua, peb yuav mus nrog Vajtswv ntuj nyob ceeb tsheej ntuj. Qhov no los yog peb lub hom phiaj hov ntawm peb lub neej txoj sia uas peb ua neeg nyob rau ntiaj teb es peb paub Vajtswv ntuj. Ntiaj teb no peb los ib vuag dhau xwb. Ntiaj teb no peb yuav los tsis nyob ib txhiab ib txhis, yuav tsis nyob mus ib sim neej. Tiam sis mas peb yuav npaj peb lub cev lub siab kom txhij txhua. Vajtswv Yexus nws yuav los sai sai no, ces nws yuav los coj peb sawv daws mus ceeb tsheej ntuj. Ces thaum uas peb mus txog ceeb tsheej ntuj lawm, qhov no los yog qhov uas zoo tshaj plaws rau peb txoj kev ua neej nyob rau ntiaj teb ntawm no. Mas thaum uas peb tseem ua lub neej nyob rau ntiaj teb no, mas peb tos Vajtswv Yexus nqes rov qab los, mas muaj ntau tsav yam kev sim siab rau peb sawv daws. Nrab ntxwg nyoog yuav siv ib puas tsav yam kev sim siab rau peb sawv daws. Yog tias peb tsis ntseeg Vajtswv ntuj zoo ces nrab ntxwg nyoog kuj tsis tshua kub siab uas yuav los ntxias dag peb thiab os. Tiam sis mas yog tias peb ntseeg Vajtswv ntuj zoo, peb mloog Vajtswv ntuj hais, mas peb yog ib lub phiaj uas nrab ntxwg nyoog no xav los mus ntxias rau kom peb no poob txoj kev raug kev txhaum. Nrab ntxwg nyoog yuav ua ib puas tsav yam los ntxias peb sawv daws na. Mas txoj kev ntxias dag ntawm nrab ntxwg nyoog ntawd, mas nws a cas yuav ua rau kom peb lub cuab lub yig no muaj teeb meem. Nws ua rau kom peb muaj teeb meem ntawm tej nyiaj txiag, nws ua rau kom peb muaj teeb meem ntawm tej me tub me nyuam, nws ua rau kom muaj teeb meem nyob rau hauv peb tej poj niam tej txiv, ua rau kom peb ib tug hais ib tug tsis mloog, ua rau kom peb lub siab phem uas nrab muab rau peb no, nws ua hauj lwm hnyav heev rau peb txoj kev ua neej nyob rau hauv peb lub cuab lub yig. Yog li ntawd thaum twg yog tias koj muaj koj lub siab npau npau siav na, kom koj nkag siab hais tias nrab ntxwg nyoog tab tom ua hauj lwm rau koj na. Ho thaum twg uas koj lub neej zoo zoo siab uas chiv chiv fab uas koj xav ib puas tsav yam mas zoo tag tib si, koj xav xav ua neej, koj zoo zoo siab chiv chiv fab, thaum ntawd Vaj Ntsuj Plig tab tom ua hauj lwm rau koj na. Mas peb lub neej nyob ntiaj teb no mas peb yuav tsum tsis txhob cia nrab ntxwg nyoog los ua hauj lwm rau peb ntau dhau heev lawm. Yog tias nrab ntxwg nyoog los ua hauj lwm ntau dhau heev rau peb sawv daws lawm, ces thaum uas poj niam hais los tus txiv tsis mloog, tus txiv hais los poj niam tsis mloog li, siv ob lub siab phem los ua neej xwb ces thaum kawg ces nrab yeej los yij puab cuab ceem rau kom nkawd lub siab phem no, ua rau kom nkawd tag siab nrho ntawm nkawd txoj kev phem ua neej. Ces thaum kawg ces nkawd sib nrauj lauj, thaum kawg ces nkawd sib cav sib ceg lauj, sib ntaus lauj, muaj teeb meem rau hauv lub cuab lub yig lauj. Thaum kawg ces muaj tej teeb meem no ces nrab hais rau nkawd hais tias, neb ua neej zoo li no neb tsis tsim nyog mus ntseeg Vajtswv lawm, neb kav tsij khiav tawm pawg ntseeg. Ces nkawd sib ua plaub nyob rau hauv nkawd lub cuab xwb los nkawd khiav Vajtswv na. Yog li ntawd qhov no yog ib qho hauv paus uas nrab ua rau kom peb cov yim neej ntseeg uas Vajtswv zoo zoo no yuav tawg thaum uas ntuj yuav kawg teb yuav tag, Vajtswv Yexus yuav nqes rov qab los, kom peb meej pem kom peb paub txog tej no. Yog tias koj ua neej es muaj ib hnub muaj ib hmos ua cas koj lub siab pheej yuav npau ua luaj, yog ua cas koj pheej yuav chim heev ua luaj, yog ua cas koj pheej yuav zoo nkaus li uas cua tsis zoo hlo li, me nyuam hais los zoo nkaus li koj nim txaus txaus npau, poj niam hais los zoo nkaus li koj nim txaus txaus npau, koj tus txiv hais los zoo nkaus li koj tus poj niam nim txaus txaus npau heev li. Qhov no kom koj paub hais tias nrab ntxwg nyoog tab tom ua hauj lwm rau koj na, mas koj kav tsij tig los nrhiav Vajtswv ntuj ntag na. Kav tsij cia li hais rau yus tus qub tias lub caij no nrab ua hauj lwm rau kuv heev lawm, kuv yuav thov Vajtswv ntuj pab, es tig los nrhiav Vajtswv ntuj. Yog muaj xib fwb los kom xib fwb thov saub pab koj na, Tsis muaj xib fwb los kom cov txwj laug thov saub pab koj na. Tsis muaj txwj laug los kom tej kwv tej tij tej phooj ywg kwv luag thov saub pab koj na. Es kom koj kov yeej lub siab phem ntawd na, es nrab thiaj yuav khiav tawm lub siab phem ntawd, es koj lub siab zoo thiaj li yuav rov qab los ua neej nrog koj poj niam, nrog koj me nyuam, nrog koj tus txiv, es koj lub cuab lub yig thiaj yuav zoo txuas ntxiv mus na. Mas qhov no yog ib qho uas nrab yuav los ntxias dag peb sawv daws, cov uas peb ntseeg Vajtswv ntuj lawm na, es kom peb meej pem txog txoj kev uas nrab yuav los ntxias peb sawv daws. Tsis tas li ntawd peb txoj kev ua neej ntseeg na, peb txoj kev uas peb ua neej peb ntseeg Vajtswv ntuj mas ib txhia mas xav hais tias kuv ntseeg Vajtswv ntuj lawm ces kuv lub neej yuav tsum zoo, kuv yuav tsum ua ib puas tsav yam yuav tsum tau raws li lub siab xav. Qhov no peb ntseeg Vajtswv ntuj, Vajtswv nrog peb nyob, peb ua yeej tau tiag na. Tiam sis mas yog muaj ib hnub es nrab los mus ntxias dag peb sawv daws, peb ua tsis tau raws li peb lub siab xav na. Kom nej paub meej hais tias hauv ntawv Faj Lem no nrab yeej los txeev ua rau ib tug txiv neej lub npe hu ua Yauj na. Yauj yog ib tug uas ntseeg Vajtswv ntuj zoo tshaj plaws na. Tiam sis mas muaj ib hnub nrab khib heev, ces nrab los ua rau Yauj na. Tib pliag ntshis xwb Yauj tej vaj tej tsev, Yauj tej me tub me nyuam, tej tub mab tub qhe, tej tsiaj txhu, ib puas tsav yam puas tsuaj puag ntsoog tas tib si. Tib pliag xwb nrab ua Yauj mob rij saum tiaj taub hau ti nkaus hauv qab xib taws. Qhov no yog ib qho kev kawm rau peb txoj kev ntseeg na. Yauj tsis yog tias lam ntseeg Vajtswv ntuj ib nrab xwb los yog ntseeg ib kuag xwb na. Yauj yog ib tug uas ntseeg Vajtswv ntuj yam li uas zoo tshaj plaws, tiam sis mas nrab khib, ces nrab mus thov Vajtswv, ces Vajtswv tso ncauj ces nrab thiaj li los ua Yauj, ua rau Yauj txom nyem tshaj plaws li. Tiam sis Yauj yog ib tug tib neeg siab tawv. Yauj cov phooj ywg uas nyob deb hnov Yauj li moo tsis zoo tuaj txog, tsis hais ib los rau Yauj, lawv nrog Yauj nyob tau xya hnub. Lawv xav npaum li cas yog vim li cas Yauj yuav mob hnyav ua luaj no. Yuav tuag los kuj tsis tuag, yuav ciaj los kuj tsis ciaj, yuav zoo los kuj tsis zoo. Lawv hais rau Yauj xya hnub uas lawv nrog Yauj nyob ntawd lawv tsis hais ib lo lus dhau xya hnub lawm. Lawv hais rau Yauj hais tias tej zaum ntshe koj mas koj ua zoo tiam sis mas ntshe koj poj yawg txiv koob tsis zoo na. Lawv ua txhaum mas txoj kev txhaum thiaj los txog koj, mas Vajtswv thiaj li rau txim rau koj na. Lawv hais tias koj mas koj ua zoo, saib sab nraud mas koj ua zoo tiam sis mas ntshe koj siab phem na. Koj lub siab phem heev mas tib neeg tsis paub tiam sis mas Vajtswv paub mas Vajtswv thiaj rau txim rau koj na. Lawv hais tias koj mas tej zaum koj ua zoo tiam sis mas ntshe koj tej me tub me nyuam ua phem ua txhaum mas Vajtswv thiaj rau txim rau koj na. Qhov tiag tiag ntawd tsis yog Vajtswv rau txim rau Yauj, yog dab ua rau Yauj. Cas lawv yuav tsis hais tias yog dab ua rau Yauj tiam sis mas lawv yuav hais tias Vajtswv ua rau Yauj? Cov tib neeg no puav leej yog cov uas dab xa los hais rau Yauj hais tias Vajtswv na, Vajtswv na, Vajtswv tsis zoo na, Vajtswv ua tsis zoo, Vajtswv rau txim na. Qhov no los yog peb yuav tsum xyuam xim, peb yuav tsum feeb meej hais tias dab yuav kom tej phooj ywg kwv luag hais tias Vajtswv ua tsis zoo rau yus. Tsis tas li ntawd, ua ntej uas cov phooj ywg yuav los nrhiav Yauj ntawd, Yauj poj niam kiag dab muab Yauj tus poj niam hais cov lus no rau Yauj hais tias cas koj tseem yuav ntseeg Vajtswv ntuj zoo, kav tsij tsa ncauj es qheb ncauj es cem Vajtswv es tuag mus es zoo dua, cas yuav nyob es yuav nyiaj yuav thev tej mob phem npaum ntawd.